Alhamdulillahirobbilalamin, ya Allah. Akhirnya panen juga ini. Sekian lama menunggu ini singkong panen. Tapi kenapa gue setiap ngeliat singkong keingatan sama Kong Daim ya? Soalnya emang dia sih yang ngajarin gue nanem. Apa gue bagi aja ini ya, biar supaya gue berkah ini nanemnya, biar supaya gue hidup berkah gitu, didoain sama dia. Gue ke rumahnya aja dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Kong, buru Kong, cepet Kong. Ayo cepetan. Ini lu bantuin, kangkung-kangkung aja gue nyangkut ini. Aduh. Gue dikerjain. Ayo. Ayo cepet buru ah. Lama banget. Ayo Kong, buru Kong, lama banget timbang bawa kasur enteng juga. Ini kangkung-kangkung lu yang bawa nih, masa gua yang disuruh tau tuh. Lah, Kerjain gua lu. Tanggung Kong dikit lagi. Gua. Coba. Dikerjain Apa lagi nih? Gua mau kasur, gua dikerjain. Gua mau kasur dikasih. Gua jadi yang bawa. Aduh. Singkong kalau di bawah ngelawan amat sini. Alhamdulillah, akhirnya sampai juga rumahnya Kong Daim. Mudah-mudahan aja ada orangnya. Jatuh lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumben lu, Cok. Ngapain lu kemari? Ini, gue mau ngasih hasil panen gua buat Kong Haji. Kong Haji ada gak di rumah? Alhamdulillah, ada non di dalam. Ayo dah masuk. Alhamdulillah, kalau Kong Jaim ada mah. Kong sehat? Sehat, alhamdulillah. Ayo dah masuk. Ya. Oh, jadi lu langsung dari kebun kemari? Iya nih Kong. Oh, iya. Ini kayaknya nggak suruh masuk ini. Buset, nah ini mau di rumah siapa lu udah masuk ini? Ya kali suruh ke dalam gitu biar adem. Jangan ke dalam. Emang apa? Berantakan rumah gua. Lu duduk sini aja adem nih. Ini singkong ini gimana ini? Eh, singkong lu kandut-kandut aja dari tadi lu. Ya iya ini dari plastiknya bagus sampai bures plastiknya. Pegang dong. Mari, mari. Bang singkong aja ini. Lu taruh dalam Di sini aja taruh. Aduh. Buset, Oh, sama Aduh, aduh. Hanya tuh. Lawan lagi nih singkong. Oh, bakal kena biji kaki gua, biji kaki, jempol kaki. Aduh, pada kotor ini. Di sini lah. Buset, lu yang bener aja jadi manusia lu. Kenapa Kong? Ya itu, sepatu buat beli. Kompor lu naik-naikin ke rumah gua. Iya. Waduh, pada berantakan begini jadinya. Maaf Kong Haji. Aduh, aduh. Kong Haji. Ya, ya. Oh. Ya. Waduh, tuh nih. Si cocok kerjanya nolong sapu ini. Parah emang lu, Cok. Cok. Awas lu minggir, gua sapu juga lu. Tahu, ribet banget. Aduh, ngapa jadi gua? Maaf Kong Haji, maaf, maaf. Eh, Oh, jadi itu singkong hasil panen lu pertama buat gua. Iya Kong Haji. Itu kan hasil panen pertama saya waktu diajarin sama Kong Haji. Alhamdulillah kalau udah berhasil mah namanya. Ya udah lu sebentar tunggu sini dulu ya. Mau kemana Kong Haji? Ya, kepo deh kamu. Dah yakin lagunya tengil banget dah. Yanto mana ya? Tok! Tok! Iya, Kong Haji. Sini dah. Eh, ini tuh, itu kan si Coco bawain gua singkong. Iya. Itu Jakarta itu hasil panen pertama dia. Karena gua dulu udah pernah ngajarin dia cara nanam-nanam lah. Akhirnya dipraktekin sama dia. Eh, ternyata berhasil. Kira-kira gua ngasih apaan sama si Coco ya? Kayaknya dia udah ikhlas banget ngasih gua itu singkong. Kita punya apaan ya? Lah, Kong, ada apa kita? Tadi ada juga. Kita dikasih kasur. Nah, iya, Kong, itu aja kita kasih dia. Gimana? Kasur kasih si Cocok. Iya, kasih aja itu dia. Oh ya udah, kasih dia aja deh yuk. Yaudah, yuk. Yuk. Kira-kira Kong Haji ngapain nih ke dalam ya sama si Yanto ya? Aduh, jadi deg-degan nih gua nih. Dia kan orangnya baik banget nih mah kalau di sini. Eh, Kong. Maaf nih lama. Iya, Kong. Ntar dulu ya. Lalu apa? Ini gue mau ngasih sesuatu sama lu. Ah, nggak usah repot-repot, Kong. Ah, tenang aja. Tok, Tok. Iya, Kong, bentar. Ya. Tuh, buat ini. Tuh, Kak. Itu walaupun temen, kudu sopan. Ya. Iya, Kong. Jadi gini, Cok. Ya. Gua sama lu nggak bisa ngasih apa-apa. Hah? Ya. Ini ada gua di sini ya, kasur dikasih sama orang tadi, tapi Oh. masih bagus. Karena gua masih Yanto udah punya kasur, jadi ini buat lu dah. Oh, ini Ya. jadi ngerepotin nih, Nggak Kong. apa-apa. Aduh, Ya. ini makasih banyak ya, Kong ya. Iya, ini Cok. Aduh, apalagi Kong Haji, nggak usah. Buat lu nih, buat anak lu jajan. Ya. Aduh, Kong Haji jadi repot-repot nih. Ini kayak jijai amat Kong Haji ngambilnya. Astagfirullahaladzim, ini jadi ngerepotin. Udah, banyak amat. Ini makasih banyak ya Kong Haji ya. Ya udah, pulang dulu ya. Ya, ini saya pulang ya. Ya udah. Ya, Hati-hati Tok. lu. Ya, hati-hati lu. Ya. Aduh. Alhamdulillah, rabbil alamin. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ono jinjet-jinjetnya kayak si Cocok. Ya, anak tumbal gue lagi aja Cocok. Kerjain. Astagfirullahaladzim, lu lagi, Lu bawa kasur, Cok. Kasur dari mana, Cok? Iya, di kasur. Iya, kasur dari mana? Dari Kong Haji gua. Oh, Haji Daim. Iya. Oh, gua tuh. Kok lu bisa dapet kasur sih, Cok? Ya iyalah. Gua kan ngasih dia singkong, hasil panen gua. Tuh, kasih duit juga tuh gua tuh. Weh, weh, weh. Iya, duit bener. Weh, weh. Weh. Lalu timbang ngasih singkong doang dapat kasur sama duit. Lah iya. Tapi Kong Haji masih ada? Lah ada di rumahnya sono lu. Ah, gua kebayang juga. Ah. Ya, Ya udah terserah lu. Si Coco ya tiba ngasih singkong oh ya dapat kasur segala duit. Lu ngasih apa ya? Ah, ntar lah di rumah gue cari apa kek. Ah, ayam aja kali ya. Gila kan si Coco singkong dapat begituan. Kalau gue bawa ayam nih, pasti gue dapat Scoopy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu Ren. Tunggu. Iya Kong Haji nih, saya bawa ayam nih. Ini buat Kong Haji nih. Ayam betina. Oh, alhamdulillah dah. Oh, ya dah. Masuk Ren. Iyalah masa tamu suruh di luar aja. Ya. Salim dulu Kong Haji. Duduk, duduk, duduk. Kong Haji lagi betulin sampah ini. Peninggalan almarhum Nyai lu dulu ini. Buset. Waduh, gimana sih lu? Bawa ayam, emang di rumah kagak apa pengen pepes apa ayam lu? Apalagi enak banget. Ya, nih lagi nih. Benahin dah, benahin. Tak, tak. Ya, Kong, ya, Kong, ya. Oh, merusak pemandangan nih. Toh, ganjel, toh. Toh ganjel. Buset. Berak beneran ayam ini. Ayo. Buset, aku ngaji tuh saya kena tai ayam jadi betompel kaki saya. Lembu amat ini menembol dari lahir lu. Emang iya? Aduh, lu ada-ada aja lu. Sekarang ya. Iya. Keluar dalam dulu dah. Eh, kok Haji mau kemana? Kalau Haji ke dalam nih, pasti gue kasih apa kek? Ah. Pikiran gue mah udah, ah, ini mah nggak salah lagi motor. BPKB-nya dah kalau kagak mah. Tungguin. Maghrib ya. Lagi lama amat ya. Bikin penasaran aja. Gue mah yakin banget ini pasti kalau nggak motor BPKB-nya. Lah kan ayam lawan singkong, bos, jauh banget menangan gua ayam. Wah, gara-gara lu nih, Ren. Lah, Kerjaan aja. Ya toh, ya toh, siramin toh lu yang rajin. Si Yanto ya kerja begini dong ya. Diseblokin dong, dilapin mah kagak ya. Toh, toh lu mah. A few moments later. Tuh Haji lama amat ya, sampai gue pindah duduk sini ya. Sampai gelisah kan gue kan kayak gini ya. Itu dia kok Haji tuh ya lah, segala buntelan. TV apa-apaan itu? Ini mah ya TV, TV LED, udah Android, gue udah nggak usah beli STB, bisa nonton TV digital. Dasar rezeki. Nah, Ren, lu ngomong minggir aja kayak koreng. Nah, itu si Yanto kerjaannya tuh nyiram, lagi dilap lagi. Mau habis dipel. Mending dipel, disiram dong, seblok, kagak dilap. Aduh, nih ya. Nih, Ren. Iya, Kang Haji. Kong Haji nggak bisa ngasih apa-apa. Iya, udah. Kasih banyak Kang Haji ya. Ya. Kang Haji ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya benar si Duren mah. Bang, bang. Woi, yang bener aja lu. Pancingan gua dilangkain. Gua lagi dimakanin nih. Emang mau kemana lu buru-buru? Ren, lalu buru-buru banget. Dari mana? Oh, dari Kong Daim saya. Nah, itu bawa apaan itu? Tahu ini oleh-oleh ini kayaknya. Nah. Dari siapa emang? Dari Kong Daim. Coba, coba isinya apaan coba. Gua pengen Tadi tahu. masih cocok nih ya, Bang Mijan ya. Dia bawa singkong. Terus? Dikasih galak kasur sama duit. Terus saya bawain ayam. Ah, ini dalam surat-surat motor kali ya. Dah, ini masih singkong. Lah iya Bang, ini singkong ya. Jangan-jangan ini singkong si Coco ya. Kong Daim gimana urusannya sih ya? Si Coco ngasih singkong dapat kasur segala duit. Lah saya ngasih ayam dapatnya singkong. Lah ini mah pilih kasih namanya. Mungkin ini mah si Coco nih ngasih singkong ikhlas. Lah kalau lu mah ngasih ayam dapat apa itu lu kata tadi? Ini dapat singkong saya. Lu mah nggak ikhlas. Makanya biar ikhlas jadi orang mah. Nggak ngasih apa-apa. Kan udah ngasih modal gede.